sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Kayat kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang ti YouTube channel tayo. Daytoy laeng Miss F Drama. Awanen sa balipay. Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manen amin, gapu iti awan sarday na nga ingkay panagdengdengeg ken panang suporta dito'y nanumo at channel tayo. Ti surat nga intaig kan biag ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Gabriel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, vocational laeng tinalpas ko ngem si papanakkelak amang ibaga anatalged ti trabahok nang runa taaddaak iti maysa a kumpanya. Nasapaak anang asawa tapno ti kunak ket saan tuunay nga adayo ti agwat ti tawan mi kadagiti agbalinto nga anak ko. Isu na laeng tanatay ti asawak idiin pas ngay na ti may kadwa nga anak mi. Kalpasan ti 5 a tawen nangasawa ak manen. Ngemdak sanggasat, gaputa saan kami pailaang anaadaan iti anak, kat insubli na matlaang tibulod na abiyag, gapu iti sakit akimpet kenkwana. 2 atawan tinapalabas na amamok ni Janice. Nagden na kami nga rod iti danda ni 3 atawan. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Mangan kan bakit? Iti kasta, makatumar ka matan iti agas mo. Diyak kayat, Gabriel. Awan ganas ko, amara. Janice, masapol amangan ka. Iti kasta, agsubli ti sigo na pigsam. Matayak sa matan, Gabriel. Pangasim, di ka kumagsaw iti kasta. Huston sakit di timbaga ni tatang iti kanya. Nga niya? Asa anak arumbang amakikalay sa kanka. Ngamin. Amin amakiasawa kanka kat matay. Anya? Nadyak siguro sinukir ni tatang. Nalabit nga awanak itay ti kastoy a sitwasyon. Di mo ibaga nga agbabawi ka, anak ikalay sa kanyak. Uray agbabawi ak. Naladawan ti amin. Sangsangwakon ni patay. Akasmet lang ang itinapasamak kadagiti dua nga imuna nga asawa. Agbiag ka pa, Janice. Apay ngamin aya akas tati bagbagam. Agimbag ka pa eh. 2 bulan na nakastoy ti sitwasyon ko. Saan ang maibaga dagiti doktor? Noon niya ti sakit akimpat kanya. Inot ti panagkapsot ko. Ti ko nang kani. Kat andapay namna mga agimbagak. Gabriel. Janice. Manipod ita. Inot ko nga aklunan. Aso magmamanulaangan nga oras ti panagbiag ko. Iti kasta. Uray matayakon. Awan ti sakit tinagam ko. Ama panakon itinagkay sa biyag. Sana mapasamak na ita. Agimbag ka pa, Janice. Dayta kumati mulam, iti panunot mo.
Sigurado ka kaday ang naalam amin ng akagawaan ni Janice. Oo, nanang. Puurak amin ng dagitoy, anak ko. Nagunagmat da itan asan na ay mo, anak ko. Itilasod ti sa nga pulo atawan. Talon a babae ti nakadanak. Ngaman yan. Tanapukaw da amin. Pudnon sakit diti bagbaga dagiti tattao. Nga dalunod iti kinatao. Ay na, anak ko. Awan ti kasta. Saan nga ilunod ti Diyos dagiti pinarsuan? Nalabit nga aging galaangan ijay ti biag dagiti nagbalin nga asawa. Nanang. Amin tayo kat addama ko na agasat nga intay pagdaldalanan. Panagrit na kami. Kat kasla siyak ti mangidurduron kadakwada iti abot ni patay. Di mo ngamin panunutan na kasta, anak. Agladingit ka ita. Ngam inton bigat, bumangon ka. Ngamin, iti inaldaw-aldaw, adda baro nga agsapa amang ipaay iti baro anam nama. Nanang. Agyan pa ilaang kada kamay dagiti dua nga anak mo. Ijay da pa ilaang balay. Agyaman ang nanang. Agyaman ang itipan na kaawat nga ipapaayo kanyak. Ang talutawan matan, manipod na tayo ni Janice. Awan ka din ti panggap mo ang mga asawa manan, Pards. Kasla mabutang ang matan pare. Makabannog matiagladingit. Inaiwanak mat amin dagiti talo, nagbalin nga asawa. Ang jakman mo, no apay ngagpaparehas matigasat da. Anyang iti mong pare, amang ano talaga asan mo pa'y anabirukan ti forever mo. Isa kasta. Anya? Sikamot pare. Di ka mabalin na basta sumuko pare. Uping ka pa'y matsan ka di. Awan pa'y korintam. Panago na kahit. Okay ako iti kasta kasasahad ko. Adamat ang duwang anak ko. Waray kaskasan na. Adadan tungot siguro ang mga iwan kanyak. Into nagsalog ang tipigsak. Anay ko. Sa dinong tinaggatpuan day tabula. Sorry sir. Pasensya kayo kuman. Ano ko nakajak ka yan? Jak ka na ti sumunod namin. Ay, pasensya kayo sir. Sorry talaga. Agwalwala nga min ti anak ko. Tadi na kayat nga isurot ko iti ayan ti lola na. Ay, puro nga min computer. Iso ako nak nga ipankulaang nga ni dya probinsya. Mano ka din titawan ti anak mo, ma'am? Kwa, 15 anyos nan, sir. Nagtangkan nga rin ti ulo na. Suker nga ubing. Kabailan na kasungba-sungbatan. Rumbang ko adisiplinaan ti amana. May saak a single mom, sir. Kabarbaro ka ditoy? Uwan, sir. Kinapudno na. Kal-alis mila ang idimay sa nga aldaw. To'y kumparek. Single mat. Ay, Billy. Siyak ni Billy. Isumot ni Gabriel. Siyakmat ni Beatrice. Nice meeting you, Beatrice. Makasapulam ti kadwa, mamang disiplina iti anak mo. Mabalin ti kumparek. Ay, Billy. Napintas na dya, Beatrice, Kan madlawan na singpet. Anya nga ito no pasyarak iji balay da. No bilang tarmek. Adda nga tanamnama kan kwa na. Aklunan nak nga ta. Kas may kadwa nga ama ti anak na. Jak malipatan ti panagisam na. Nakaamamo dagiti mata na. Sakit at dadu akalid na. Agayatak ka di manen? Ay na,
Nakatataarmat gayam to'y anak mo, Beatrice. Brent, anak, ag-bless ka. Agmanuak, Lola. Kasya nakatidya o sapaw. Ang gawid tan, Mami. Pasensyaan nyo lakuman, nana. Talaga akas na day tanga ubing. Awan na nyaman na balasan ka. Anya nga mintar aramidin tayo ditoy. Ay ikwa, mabiit laang tayalaan kayo iti Diyos. Ay, saanan, nana? Ha? Inyo may milaang daytoy. Nay, anya day ta balasan ka. Nagpalingkiak ngamin itay. Inlakaman kayo, nana. Ay na, agyaman ako na, Beatrice. Ay, Wen, kumusta kayo meten ngay iti anak ko? Nasayat kami mat, nana. Madlaw ko ti kinasingpat na. Kanayon a concern kada kami nga agina. Amom ka di iti may papankan ko, ana. Ti kadi panakatay dagiti nagbalin nga asawa na tidakdakamaten yun, nana. Uwan. Ay, uwan, nana. Ada ka aruba nang ibaga kanyak iti dayta. Saan ka kadi ang mabutang? Ibagbaga nga men dagiti daduma ang nailunod ka no ni Gabriel. Jakmat kayat apanunutan akas tati anak ko. Ngam jakmat kayat amay pada ka itinaudi nga ingkalay sana ang nagbabawi anak asawa kin ni Gabriel. Adda amin ken ka desisyon, Beatrice, balasang ko. Numamati ka apudnaw ang nailunod ti anak ko. Wano talaga akas dya ay tig-asat dagiti nagbalin nga asawa na. Anya tinagustuhan nyo iti dayjay, Gabriel? Mami? Diyak kaya't nagbalin nga stepfather dayjay. Kinamaysa? Di mo't ibagbaga dagiti kaaruba, anatay dagiti nagbalin nga asawa na. Apay, kaya't yung ka di mo't timatay. Kat, apay akas na nga iti panagsasaom kanyak. Bugbog kawan nakmatan. Diyak nga rob kaya't dayjay tao. Aglablabas kan, Brent. Dumakdakkel ka nga awan respetom ka dagiti natangan. Day ta ka diti insurok kan ka? Ha? Anay ko, Mami. Anay. No di mo kayat kan ko, ana. Mabalin nakmata ka sarita iti nasayaat. Di nakbugbog kawan, ha? Uwin, Mami. Uwin. Nasingpet ni Gabriel. Saan akas iti amam, akas lanang ibati iti basura, iti pinanawan na ta? Mami? No ka ba ilamon ti agbiag asiksi ka? Sige, uray sukiran nak. Uray basong batan nak nga inam. Ngam no itataubing kapay, rumbang nalaang nga agtulnog ka kanyak. Ngamin, pagsaya atam matlaang ti pampanunutak. Maawatam? Anya da ito'y? Baro abola. Naibaga ngamin ni Mamim, amahili ka nga basketball. Iso nga ingatangan kan. Original day ta. Nor aramidem da ito'y. Tapno maalam tiriknak. Itapay lang. Ibagbaga kon. Mapaay ka lang. Jak aramiden day toy. Tapno lang maalak tiriknan. Ngamin, uray di nakayat. Di mo malapdan ti desisyon tinam. Agkalaysa kamin iti umay abulan. Nadada ko sa mapasamak tinak. Sikat ti si Direk. No kasta, mamate ka mat, iti ibagbagada anay lunoda. Adaywam ang amin ni Mami. Naladawan, Brent. No di mo kaya't nga dadakas sa mapasamak ka ni Mamim. Saan mo nga ron asong-basong batan? Respetuam ngamin, tayo so tiinam. Ita, numamuak asan ka pailang agtulnog kan kuana. Kan bugka-bugkawan pailang. Siya kung timang disiplina kan ka, mawatam. Awanan, talaga lumakaya kon. Ay, jakon ka bailan nga gayayam iti basketball iti mabayag. Nabasbasakan iti lingat lakay. Mabit lang ang tapon asak ti likod mo. Alaman nga ron. Naggrabe ti bara na. At to'y ti danom. Uminom ka pa'y Gabriel. Itikas na mabang-aran ka. Agyaman na ka? Amuhan, siyak ti rumbang agyaman kan ka.
Ngamin, aramidem ti amin tapno agkasundo kayo lang ni Brent. Desirtsyon titawan na. Iso asaan na mabalin ang bibibiyampay. Dagiti kasta nga edad, katrumbang apakitaan iti husto pa ng disiplina. Naskan lang nga ipakita kadakwada, asan arumbang tikas dyan nga ugal yan da. Talaga anagasa takken ka, Gabriel. Oh, nagunagmatanday ta pa nagsunaay mo. Dandan ay makatawanan nga agdandan nata. Mabutbutang ka kasta ka di? Diyak kaya panunutan ang mapasamak matkan ka. Tinapasamak ka dagiti mo ng asawak. Iso na lang. Tada dagiti kundaway ang mapanunot ko lang tati kasta. Iso madandanagan ako no ko. Agtalag tayo iti Diyos lakay. Di ka di madandanagan ta sa anak pa'y amatay. Ay na, agyamadak ka dagito'y agrocery sa nakaw. Awanan niya man na nanang. Kumusta ang dagiti anak ko? Natulnog damot laka di kada kayo? Ay, wan. Awan parikot ko kadakwada anak ko. Nasisingput dagiti anak mo. Nasayat nga ron no kasta nanang. At dan sa awag mo, Gabriel. Nimot Brent. Mabilang tasong batak. Hello? Uncle Gabriel, ni Mami. Oh, apay ni Mami Miho. Anyat na pasamakan ko na. Nahit-in ran, Uncle. Anya? Adda kami dito ospital. Umay kayo kumadagos ditoy. O sige. Umaya ko na. Oh, apay. Anya tinapasama kini Beatrice. Dahito inti pagbut-but ngak nanang. Ha? Anya ti kayat mo asawoy. Napasamak man inti pagbut-but ngak. Napasamak manan. Apay nga minaya. Anya tinapasama ka na kao. Na-aksidente ni Beatrice. Anya. Katanya pa'y lang arudaramidam. Apay nakatakder ka pa'y lang dita. Alamapan ka niya ospital. Sumaruno akto inton madamdama. Mabut-butangak nanang. Awan da ka sa mapasama kini Beatrice anak ko. Saan namatay ti asawam? Iso amapan ka niya ospital. Masapul na ka ti asawam. Alaan, mapan ka ang Gabriel anak ko. Inayadan nyo lang, Mami. Dito'y kayong agad na. Anto'y tipungan nyo. Agyaman na, Brent anak ko. Awan na man na, Mami. Sige, ibati kay pa'y dito'y. Inapurnusan na giti usaryo, Jerwar. Gabriel. Di ka matagtagari. Manipod si mangpat ka dito yung ospital. Napabot ngan ka kadi. Beatrice. Adayo iti bagis lakay. Basit lang matisugat ko iti saka kan tuumang ko. Kan basit lang matigasgas iti ima kan sikog. Bakit? Motor lang matinakadumpar kanyak. Kasanan no, malpas na ito eh. Kat ada pa'y sumaro na. Apay nga minapampanunutam day taay ha. Diyak maliklikan tang butang. Numaminsan, mapampanunot ka pa'y kadin nga isina. Anya? Apay nga, gisam ka nga eh. Numabutang ka matlagayam. Di saan ka kuman anagar-aram. Tapno saan tamat anagasawa. Kasano aya malipatak, tibutang nga marikarignak. Kumararag ka, katagtalag ka iti Diyos. Panunutam, asaan na akayat nga dadakas ang mapasamak kadagiti anak na. Beatrice. Lakay, lipata mo dagiti saan anasayat na palabas mo. Aging gaadi mo iwaksi dagita iti panunot mo. Agbutang kat agbutang kan tumanan. Patibkarang kumatipakinakam mo. Agtalag ka iti Diyos. Kumararag ka, kat dawatam ti panarabay na. Amok asaan na tayo abaybayan, Gabriel. Miss F,
Sangapulon atawan tinapalabas manipod daydi apasamak. Agkinsi atawan meten nga agdandan na kami kani Beatrice. Ison ti pinakanabayag a nakadennak. Aklunak nga aging gaita ket adalatta dagiti gundaway a mabutbutengak nang runa no kasjay nga agsakit ken rumrumwar ti asawak. Numabalin, jak kayat a mapukaw iti panagkitak, ngamin kasta unay a panagdandanag ko. Ngam husto ti kinuna ni Beatrice, sa anak a mabalin nga agpaabak iti buteng. No addaman nasayaat nga inpaay dagiti nagbalin a padas ko, daytoy ket ti panangidaton wenno panangisukok iti amin nga aramidak iti Dios. Amin abanag ket rumbeng na laeng nga italek tayo kenkwana. Ngamin isulaeng ti akin kontrol iti amin abanag. Isu ti man nakabalin ken mannubot tayo. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Gabriel. Ken ka pagayam, Gabriel. Uray mamin ano ka maisukba, matumba, wenno maipatukma, bumangon ket bumangon kalatta. Kasta ti kayarigan dagiti pannubok iti biag. Uray paulit-ulit dagiti pasamak, saan ka arumbang asumuko. Ipakitam anapigsaka, ipakitam akabaalam dagita apannubok. Ngamin, san nakangaikan ti Diyos iti pannubok wenno parikot adi mo kabaalan asulbaran ken paglabasan. No sumuko ka ket maawanan ka iti namnama, di munton mapadasan ti agragsak. Kas kunana iti maysa a kanta, at daragsak kalpasan ti panagsagaba. Alakastan pagayam Gabriel, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay, iti kapadasam, dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengen.